Lɔ nɛy ti ca yɛn gua̱n jiäkni rɛy Sudan ti thil luaŋ kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni kɛ yɛn kɛ röök cɛ kɛ yɛn la wä thil kɛ buɔ̱m. Ala wä nyam ca yɛn kɛ röök mi ca puɔt jiɛɛk. Guɛyɛ yɛ kɛ nɛy ti kɔn ti gua̱n jiäkni kɛ yɛn rɛy Sudan kɛɛliw. Kä nɛy tɔ̱ go̱o̱k kɛn ɣöö bakɛ set free ɛ Kuoth. Ala ɣöö nɛy tɔ̱ ca yɛn gua̱n jiäkni thilɛ kɛ buɔ̱m, ci gua̱n jiäkni kɛ yɛn kɛ röökɛ. Ala ɣöö la guic raan ci jäli ci lät ŋuan duundɛ ŋuɔ̱rɛ ca yɛn kä spiritual life. Ci gua̱n jiäkni kɛ gua̱n jiäkni jɛ ni ŋuan ca yɛn kä Sudan. Ala ku gua̱n jiäkni na wä jɛ ba muc yɔw ba yɔw jiäkni lɛ ram mɛni. Tueth na rɔ̱kiɛn. Tueth na rɔ̱kiɛn kä ti diaal tɔ̱ däk kɛn wi̱i̱dan. Ko nyin jiäkni diaal tɔ̱ mi tuɔɔk rɛy wec. Muc in wec kɛ rik. Ko bi gua̱n jiäkni bi dit, bi can bi dit, bi ko̱r bi dit, bi ti ŋuan bi dit, bi nyier bi dit, bi ti jiäk diaal bi dit rɛy wec. Ala ɣöö jɛn gua̱c ɛn ɛmɔ. Kɛn diɔ̱k tɔ̱ nyam ca pua̱t kɛ nɛy ci gua̱n jiäkni kɛ yɛn. Wut in da̱a̱n, go̱o̱k in da̱a̱n, kɛn nɛy ti däk Sudan, ti go̱o̱r wä Sudan cɛ bi gɔaa. Gɔaa rɛw ti kɔn gat kɛn mackɛ corruption diaal ti tuɔɔk. Can kɛ nɛy rɛŋ ria̱a̱ŋ kɛ can tɛt kɛ buɔ̱m. Cuuckɛ kä cakɛ luäk. Ala ɣöö bo̱ŋni mi bo̱k wec kɛ jɛ. Ɛ jɛn punishment in tuɔɔk rɛy Sudan. Ya. Duundɛ ɣöö ram guic kɛ guic dɔ̱ŋ bäni thil riɛk ala ɣöö a guic guic mi guic mi guic. La ɣöö jɛn dee mi go̱o̱rɛ ba ciek yɛ kɛɛl gaat ma. Kä jɛn la ɣöö kɔn puɔ̱ny go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ Kuoth banɛ yɛ go̱o̱r mɔ kɛ ɣöö ti diaal tɔ̱ ci kɛn bi jiɛɛn baŋ, bi kɛ jiɛɛn kɛ jiɛɛn kɛ Kuoth kä rɔɔkiɛn gaat ma. Nyin jiäkni diaal tɔ̱, go̱o̱k diaal tɔ̱, go̱o̱k puɔ̱ny go̱o̱r ɣöö biɛ bɛr blam ji̱n biɛ wuɔcɔ. Ku ci Baibol wä tɔ ram te rɛydu. Bum nyin ram te rɛy wa. Jɛn lot wä la ji̱n puɔ̱n mi ca ran lak kɛ yiëë gɔaa rɔ cieŋ ran kɛ Kuoth. Ti ku ci kam Kuoth la tëëk kɛ jɛ rɛy wa mi kɛɛliw. Ca ilak kɛ yiëë dem gɔaa. So ram te rɛydu bum nyin ram te rɛy wa. Ji̱n puɔ̱n di ti ŋuan dik lat, dik lat gɔaa ti thi̱n kɛɛliw. Ci ma Sudan kä ruaari. Ti mi ti Sudan buɔ̱n di na luäk. Di thuk Kuɔth ti gɔw di kɛ da̱k, da̱k rɛy wec. Rɛy wec da̱k tekɛ da̱k. Kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ buɔ̱m kɛ ti diaal. Kuoth tëëkɛ buɔ̱m ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ tëëkɛ buɔ̱m. Kuoth ci gua̱n jiäkni jɛ puɔ̱t. Mi ci raan ben kä Kuoth ci raan yio̱w tɔ̱, ci raan kam dueer kɛ raan kam jiäkä. Ni mi jiäk mi ŋäc ji̱ te ji̱ te bɛ jiɛɛn kɛɛliw. Ti diaal kɔn ti ŋäc te ji̱ bikɛ jiɛɛn kɛ diaal. Ala ɣöö ji̱n lɛk mi go̱o̱rɛ ba ciek yɛ kɛɛl kuny nyuɔthä. Kä kɔn buɔ̱ni ci ben kɔn baŋ. Kɔn ni de kɔn ti Kuoth nuŋ, ti Kuoth nuŋ. Kä first world, Europe, Canada, Australia, USA. Kɔn ni diɛɛr rɛy wa mi kɛɛliw. Kuoth kɔn no̱o̱ŋ ni, kä Kuoth ni, woc kɔn ni, kä Sudan. Jiɛn kɔn ni, tit kɔn. Jiɛn kɔn rɛy ko̱o̱t kɔn, rɛy bath dan, rɛy cuc mi di̱i̱t dan. Mi jiɛn kɔn ni, jiɛn kɔn ni ti can, ti can, ti lim ni liaa. Ci na li̱w buɔ̱n rɛy lo̱cni kɛn ko. Thimɛ gɔaa nɛn li̱w bi raan liaa. Duundɛ ɣöö ci Kuoth raan käp. Ci wä gat a nyaatdä. Bi naŋ gɔaa ɛ thi̱n. Bi naŋ wec dɔŋ. Bi tëk. Bi lɔ nɛn tëëdi. Jɛn ɣän kɔn go̱r ɣöö banɛ gɔaa jiɛn kɔn thi̱n ni, banɛ ŋa̱c kä banɛ yɛ tit. Ɛn ɣöö kɛ kɔn can, kä ŋuɔ̱t bä kɛ kɔn can, cäŋ mɛ riɛŋ kɔn. I̱ wi̱i̱n ti go̱o̱lɛ ni. Kɛ ɣöö guamɛ ci ti kuän ni ciɛŋ, ti kɛ yio̱w, ti kɛ ŋu, ti kɛ ti diaal ti go̱o̱r, thok biɛli. Ti diaal ti go̱o̱r ci jɛ guamɛ ni, kä first world guamɛ. Wen nɛn ti bo̱o̱r ti. Duundɛ ɣöö kɔn ci päl wee ɛn ɣöö ni jiɛn kɔn gua̱a̱mi bec bec. Kä mi banɛ car, Mi jiɛn kɔn ni mi no̱ŋ Kuɔth kɔn gɔmɛ. Cɛ kɔn no̱ŋ ban rɔ bä lɛl la nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ ti cieŋ gɔaa. Lɛl kɔn nyin kɛ wa̱i̱ni ci kɔn nyin kɔn dee kɔn pɛl ti bä kɔn. Lɛl kɔn nyin kɛ wa̱i̱ni nɛnɛ. Ci ɛn go̱r Kuoth ɛn. Kuoth go̱r ɣöö no̱o̱ŋ kɔn gua̱a̱mɛni kɛ ɣöö bi Kuɔth mi gua̱a̱ ben jek. Kä mi gua̱a̱ mɔ banɛ nyɔk ɛ naŋ, banɛ naŋ gua̱a̱ mi gua̱a̱ jiɛn kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö täämɛ gaat gua̱a̱ mi man tɔ̱ni kɔn, gua̱n tɔ̱ni kɔn, gua̱ni kɔn, mani kɔn ti ni diɛl dämani kɔn di̱t kɛnɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn ti te kä Sudan gua̱a̱ mi cuc kɛ. Cik ciek kɔn. Kɔn gua̱a̱mɛni. Cäŋ thilɛ raan yio̱w gua̱a̱mɛ. Ta̱a̱ŋ kɛ kuän. Ta̱a̱ŋ kɛ nuur. Ta̱a̱ŋ kɛ nin, ta̱a̱ŋ kɛ duel di̱i̱t mɛ. Nin duel di̱i̱t mi cieŋ raan ɛmɛn. Mi ca ka̱mi. Kä gua̱a̱mi ɛn ɣöö duel cieŋ ɛmɛ kä Sudan. Wala kä South Sudan. Ram cieŋ ɛn ɛmɔ. Ɛ kuäär. Kä ni kuäär bä cikɛ duel ci ti cieŋ kɛ duel ci ti ŋuɔ̱t kɛ. Kan kɛ la̱t kä Sudan. Ni mɛ Juba. Yɛn ɣöö bi raan Kuoth a thil luaac ɣöö ci nööŋ gua̱a̱mɛ, ci ben cieŋ gua̱a̱mɛ. Gua̱a̱mɛ duundɛ ɣöö ci kɔn Kuoth pal wee buɔ̱n ɛn ɣöö ci kɔn ben gua̱a̱mɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ kɔn la car ɛn ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ gua̱a̱mɛ. Kä cɛ kɔn nööŋ gua̱a̱mɛ baŋ. Gɛn ɣöö banɛ ben gua̱a̱mɛ, banɛ mi gua̱a̱, banɛ mi gua̱a̱ ci kɔn jek, banɛ yɛ naŋ. Banɛ mi jek ci kɔn nɛn, banɛ yɛ ba̱ny piny. Banɛ na wä lɛ gua̱a̱mi. Banɛ na wä lɛ gua̱a̱mi kä Sudan. Jɛn ɛ go̱r Kuoth, jɛn ɛ go̱r Kuoth. Cɛ kɔn nööŋ gua̱a̱mɛ banɛ mi gua̱a̱ dɛŋ, banɛ te yio̱w, banɛ te diɛl, banɛ wä jek, banɛ ku ben biɛt, banɛ ku ben niɛn gua̱a̱mɛ. Ci yɛn. Nööŋ ji̱ ko̱o̱r. Bi na luäk ɛ run ko̱o̱r bi car ɣän ni ca kɔn cuc. Ca kɔn jiɛn kä South Sudan kɛ cio̱kä. Cua ben ruɔ̱r buny kɛ cio̱kä. Kä ɣän gat mi tɔt ni mi jiɛnɛ ta̱k kɛ run dhieec. Kä ka̱n ɛ kap ka̱n lɛl di cua jal kä cua kɛt. Cua jiɛn kä Sudan. Cua ben ruɔ̱r buny. Ɣän duaŋ. Ɣän wut di̱i̱t cua jiɛn kä Sudan. Cua ben kä Ethiopia walɛ Kenya walɛ Uganda kɛ cio̱kä. Te thubili cuŋ luɔk. Kä jiɛn ɛŋu, jiɛn kɛ cuɔt. Kɛn tɔt go̱rɛ banɛ ŋa car te cɛ car ben guamɛ. La wä kɛn go̱rɛ bä lat ji̱ kan ma nyiema. La wä canɛ Kuoth, canɛ go̱r kɛ run ti jɔk. Kɛ run ti jɔk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ thiak. Gua̱n wa mɛ yɛ thiak bɛ ɔɔr ni mɛ. Bɛ däk. Kä gua̱n wa yɛ thiak bɛ rɛy wa. Bɛ nɛɛk bɛ kɛ bɛ naŋ. Mi ji̱ raan Kuɔth. Kä jiɛli raan Kuɔth. Kä mi ji̱ raan wa. Go̱r duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Mi ji̱ raan wa. Go̱r duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ku duɔ̱ɔ̱p wa mɔ guudɛ. Ro̱l mi jiɛk, ro̱l mi jiɛk, ro̱l mi jiɛk mi ciɛ go̱r mi bi wä thi̱n. Kä duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ro̱l mi gɔaa, ro̱l mi gɔaa, ro̱l mi gɔaa, mi thil, mi thil, mi thil guud, mi ca ji̱ cak kɛn. Thilɛ guud bi guud tëk. For good. Kɛ Kuoth kɛɛl. Kɛ kɛn kɛɛl, Jesus Christ. La gaat ma jɛn, ɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bɔnɛ. Ruɔ̱ cɔmɔ ni yɛ. Kä cɔmɔ ni rɔɔdä bɔnɛ. Ci ma yɛn kärɔɔkun. Kɛ ɣöö ti latdä tɔ̱ni go̱o̱rɛ ɣöö bäkɛ guɔ̱ɔ̱r bɔnɛ. Ci ruac ɛn baaŋ, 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 baaŋ. Kä cin ti latdä, cin kɛ lɛt. Gɛn ti latdä tɔ̱ni, latdä kɛ. La go̱o̱rɛ ɣöö bäkɛ lat. Ala jɛn ɣöö bi Kuoth a muc buɔ̱m gua̱n diaal ɣöö bi raan wä Sudan ɣöö bi raan thuɔ̱k, bi raan wä lat. Kä kɛ nhiam ɛ Kuoth raan kɔn go̱o̱r. Number two, banɛ wi̱i̱dan, banɛ lɛl gɔaa. Kɛ nhiam Kuoth, banɛ diaal tɔ, banɛ kɛ kul jek. Bia te mal, yɛn diaal. La ti diaal ti kɛ ciöt Jesus kuäär mi di. Jesus kuäär kuäär. Wi̱i̱ wi̱i̱. Ni cieŋ, amäni guut wa, amäni gua̱a̱ ben. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛ. Go̱o̱rɛ Kuoth. Ram kui̱ Kuoth, ɛ Kuoth go̱o̱rɛ. Kä ram ŋäc Kuoth, ɛ Kuoth go̱o̱rɛ mɔ, kɛ ɣöö bɛ na kulɛ wä luäk kɛ jɛ. Bia te mal yɛn diaal. Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost.